Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box. Ó adóijja Rohingya báiyain, ze farar ók goi, ze montagar ók goi, ze district ók goi, Mog bagire mal samana farganar de hítar bafdadar nam uddú lekí rakíba, hítar hándanor nam lekí rakíba. Ze Mog bagiye añára Rohingyare zulum goijje, maijje, dóijje, haitté, furai diye, furai di hái de háiye, hé Mog bagire mal samana fargara dedde, bazar gorí dedde, mocora dedde, fíkira dedde, siyasot dedde, hínore onora mone hoilé añár baf ók, mone hoilé añár bái ók, mone hoilé añár faijja ók, kene ze onora hínor nam geram lekí rakíba. Hín añárattú eddin no eddin koumottú laibó. Ítarare loiyóre hodún muúntu zaiyóre ham asé, deikkó de no ni? Oinno oinno decór mazé keén keén goijjé de, e híyan monot rakíba. Zettór mazé koumor uzu bálai nozore no saibó, oinno koumore bálai goríbo, e bái híbare hoiddé añí. Ar Rohingyar fua íba. Rohingyar ma, Rohingya fua. Hé fuare hoiddé. Yar age goijjós, goijjós. Bazar gorí diyós, mal fargara diyós, soil fargara diyós, torhari fargara diyós, mas fargara diyós, gussa fargara diyós. Ziyán Mog bagittú lagi híyan híyan fargara diyós. Lekin yakkana gorí ore tui buzíbolla ai. Buzíbolla aité hoiddé kiyólla? Honó uggúa báiye sáde Rohingyar fuainde e hotágan no hoó de, aññí de Mog bagire mal samana fargarai di. Honíkiye mana no goré, honíkiye nosiyot no goré, honíkiye ehór hotá hoói faittó no hoó, aññí de golot gorí félaiyí. Lekin Rohingya koumottú ekkán hoibár hók asé, híba añár bái. Aññí de fucá horílla lalsí, raái no fari, aññí ham ín goijjí. Tui gorí félai, eddin gorí félaiyós. Yá muúntun ziín ottó aiyér, aibó. Uggúa zodi bana fiyañs zodi Mog bagire uggúa fiyañs zodi fargara zodi zodi kessúr házar no soil fanno, uggúa fiyañs, uggúa roón, uggúa ada. Buijjó niya? Añár fuawa bicí kom accíl, añár báiwa bicí kom accíl, koumolla bicí mehénnot goittó, koumolla bicí báfa sinta goittó, ar hás gorí koumolla bicí dua goittó. Hotá iín hoilé no háçibo. Hotá buzí faronné ze, ó Rohingya maiya morot, onora bekkúnore hoiddé. Héçe añáre yó aññí hoiddé. Mog bagir fuain zetará sát diba, Mog bagir fuain zetará ham goríba, tuáñrare añára eri no diyúm. Baki Rohingya asé de híine tuáñrare añára maf no goríyum. Kiyólla? Ze Moge añárar maa boinaindóre rep gorí faijjé, sinar uore uçíyore zena gorí faijjé, bafor muúntun, báiyor muúntun, maar muúntun, bóinor muúntun. Yát tuáñrar córom asé ar? Gairot iín hoçé félaiyó? Gairot iín hoçé félai diyó de, nafoddoijja faraiyóre nafoddoijja eri aiccó de. Zeén nafoddoijja faraiyó, háñsuri faro, amburi faro, gelem loi faro, bul loi faro, no loi faro, samman loi faro, háñsuri faro. Farai kule zan basaiyó, Allaye tuáñrare hefazot goijjé. Yíaiyó tuáñra hoicca fuain ziín asé, híinottú hál háñsuri zaiyóre, na doijja háñsuri zaiyóre, nafoddoijja háñsuri zaiyóre, Arkanor zobinor azadi hoó de yían luwa foribó. Híinar zoinna dui zoinna ham no. 10 báiyottú mili luwa foribó. Hétolla hoiddé, ziín goijjó gorí félaiyó. Allattú maf só. Muúntun uggúa thaiyón, uggúa fiyañs zodi doódde héndilla de sábut faiyé de óite gile, hítarar nam geram, hom farar, haró fua, haró nati. Nam ín lekí rakíba. Ín no dhorai hoiddé hotá. Añára eddin no eddin añárar Arkanot zaiyum. Allaye loi zaibó. Añárar hók añára loiyum, añárar hók añárar diyaiyó foribó tattún, Bormar hókumotottún. No di no faribó. Mog bagiye hodún sodor fodor goríyore, onoráre diyar kulot félai diyé. Nicár guli aní diyé Mog bagi. Buijjó niya? Foicá gín hamai dódde Mog bagiré. Guná gín hamodde tuáñra. Huñciyar goijjó. Huñciyar ói zogói. Bec hotá hoitó nosair, yar dó bout hoi félaiyi, iín Allar waste hoiyí dé, honíkore nodhorai hoiyí dé, nizor hotá nize hoiyí dé. Honíke hoitó hoiyí dé no. Nizor demake, nizor ahole ziyán dóijje yían etodin baade onoráre zanai didde. Yá buzí faron no báiyain? Huñciyar, huñciyar. Fore zaiyóre einla kiyá goilló? Añár gom fuabáre mari félaiyé dé, eén goijjé dé, hotá yían nohoibár. Hotá yían nohoá noforé fén, hañda noforé fén. Odde doc báiyor fúañti mili tái faré fén. Koum koumor fúañti tái faré dé. Hotá buzí farór no báiyain. Kiyá hoiddín hotá buzí nofarór hoitó nofarí. Kintu Ruáingga zubanot hoiddé hotá. Buijjó né ze? Onorá zetará Mog bagiré malsámane fargarái dór. Iín dhabol gorí hoiddé hotá. Eccót motto gorí hoiddé hotá. Amol goríbolla de, kiyal goríbolla. Monot goríbolla hotá iín hoiddé. Aññí to gorí félaiyí. Ze báiye goijjé, goijjé eriya. Fore zaiyóre ezzon ezzon nam ókkol hoó zaibou. Nam geram luwa zaibou. Hotá buzí farór né? Yá eddúror mazé onoráre eddúr hoiyí, eddúre buzí faillé farór, nofaillé fore zaiyóre maa baf asé, bái bondú asé, tarár báiyain asé, guccí asé, faijja asé. Ettór ham kene óil, hotá yían hoiyóre afsús gorí nofaré fén, hotá yían hoi féla foredde. Buijjó niya? Afsús goillé ham noóibo. Koumoré koume zulúm goillé koume honódin maf nogoríbo híbaré. E Mog bagi zalemine añáráre ki zulúm ín goijjé dé tuáñráttu monot nái? Monot asé, foórai félodde. Nofoóraiyó bái, nofoóraiyó. Mog bagiye duwá mujahedoré, Allar dinoré duniyar mazé bolondó goríbolla bóli jihad goródde mujahedoré Mog bagiye dóri nigiyé goi. Dóri niyé baade ebar Mog bagiye ar 10 ende pablik manúic ainné. Duwá mujahedoré dóri nigiyé goi, abbar aró 10 zon musolman ende pablik manúic ainné. Aní baade Mog bagiye hoódde, tuáñra 10 zone zodi e dinúa mujahedoré mari félodde óile, tuáñra 10 zonor jan basibó, tuáñraré mari nofélaiyum, tuáñra 10 zone zodi e duwá mujahed iínoré mari nofélodde óile, tuáñraré mari félaiyum. Ehón e 10 zone nizor jan basaibólla ki duwá mujahedoré mari félaibó? Náki ítara 10 zon mori zaibói, mujahedoré nomariyóre? Yián eide sual. Mani, dui zon, 10 zonor jan basaibólla bóli, e 10 zone duwá mujahedoré mara, yián gom óibo? Náki e duwá mujahedoré nomariyóre, ítararé Moge mari félaileyó, duwá mujahed íinoré e 10 zone nomarilé gom óibo? Yián eide mein sual. Juab óiye dé, fotóm ekká hotá óilde, córiyotor mazé jan basaibólla bóli Allaye esposto gorí háram gorí diyé dé jiníc ó zeddúr loi jan basé eddúr hálal ói zagói. Zendilla Kuráne Korimot sáf gorí aiccé, "فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه." Allah taalaye uottú hodún jinícoré háram gorí diyé. Iín somporke zeddúr hále jan basé, eddúr zodi honíkiye zodi ki goijjé dé óile, háiye dé óile, hálote ezterarir mazé jan basaibólla bóli Allah "فلا إثم عليه" hoiyé diya. Íbar uore honó guná nái hoiyé diya. Hotá buzá giyé né ze? Toi ayat ibáttu buzá giyé de jan basaibólla bóli. Allaye esposto gorí háram gorí diyé de jiníc ó zeddúr hále jan basé eddúr háit fare. Tóile añára yiánottú buzílam de, jan basaibálla bóli, zeddúr loi jan base, eddúr jinís háit fare, Allaye háram gorí de jinís uddúa. Allaye háram gorí de jinís uddúa, zeddúr loi jan base, eddúr háit fare, jan basaibálla bóli. Ekkán yián. Dui lombor hotá óilde, córiyotor mazé arekkán hotá asé de, arekkán mosala asé de, honó uggúa maincóre hoódde, musolmanore hoódde, tui Allah duwá bóli hoó. Tui zodi Allah duwá en nohoós de óile, toré mari félaiyum. Tóile musolman ibáye jan basaibálla bóli dilor mazé Allah uggúa de yián etekad, biccác furafuri rakíyore, zubane morattú basibálla bóli, haçi félaibó de, mari félaibó de yiánottú basibálla bóli zubane Allah duwá hoóit faribó. Hotá yiánor dolil Kurane Kerimot asé, "وقلبه مطمئن بالإيمان" bóli hoiyóre. Tóile uggúa musolmanore honíkka hoódde, tui zodi Allah duwá nohoós, otóba añáre zodi tui Allah nohoós de óile, toré mari félaiyum, en hoiyé de óile, ibáye jan basaibálla bóli, Allah de ekzon, Allah de ekzon, yián dilor mazé ful etekad, biccác rakíyore, zubane jan basaibálla bóli, Allah duwá, otóba tui Allah, en hoódde óile yiánor mazé honó osubida nái. Ebar aiyí arekkán mosala. Honó uggúa maincóre zodi honó uggúa maincé nahók maijjé de óile, nahók kotol gorí félaiyé de óile, nahók mari félaiyé de óile, goiyáke manúic íbaye tamam manúicoré mari félaiyé. Honó uggúa maincé honó uggúa maincóre nahók nomari zinda raikké de óile, mani honó uggúa maincóre nahók nomare de óile, hoóde manúic íbaye gura duniyar maincóre beggúnore zinda raikké fán. Yiáno Kurane Kerimor Suratul Maidar mazé aiccé, "من قتل نفسا بغير نفس أو فساد، من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا." Tóile ayat ibáttu buzá giyé de, aññí zodi honó uggúa maincóre mari félai dile, goiyáke duniyar tamam maincóre maille ze guná, e guná. Ehón Mog bagiye duwá mujahedore dóri nigiyé goi. Ebar Mog bagiye 800 pablik maincóre dóri aní hoódde, tuáñra 10 zone zodi e dinúa manúicore mari félodde óile, e dinúa mujahedore mari félodde óile, tuáñra jan basibó, tuáñrare mari nofélaiyum, tuáñra 10 zone zodi e duwá mujahedore nomarodde óile, tuáñrare mari félaiyum. En hoiyé de óile, e woktor mazé ítarattú zimmadari óiye de, añár tahakik onuzayi, aññí zeddúr buijjí heddúr onuzayi ítara zimmadari óiye de, hé 10 zon híinore Mog bagiye mari félaileyó, 10 zon híine duwá mujahed iínore nomaron. 10 zon manúic híine e duwá mujahed iínore mari nofélon. Kiyólla? 10 zon manúic híine zodi e duwá mujahedore mari félaiyé de óile, óito fare ze Moge e duwá mujahedore musolmanor áta mari félabaiyé, hé Moge híine 10 zon híinore mari félait fare toó. Ítare nomaribó de ki biccác? Yían bad dilam, yían toó boro ahám hotá noó. Ítara 10 zone jan basaibólla buli hoiyóre e duwá maincóre de mari félar. Tóile ítara duwá maincóre maronor karone gura duniyar maincóre mari félaile ze guná, e guná ódde no ítarattú. Ekkán yián. Dui lombor, tarare zodi Mog bagiye mari félaile, e 10 zon manúic híine zodi ó duwá mujahedore mari noféladde óile, Mog bagiye e 10 zon manúic híinore mari féladde óile, hé 10 zon híin toó cóhid. E 10 zone e duwá mujahedore mari noféladde óile, toón Mog bagiye ó 10 zon manúic híinore mari féladde óile, 10 zon hítara toó cóhid. Ítara kiyamotor maçor mazé cóhidor mortoba faibó. Ítarare zulum gorí mari félai de yíanolla buli. No buzó hotá ziya? Ítalla añár tahakik onuzayi Mog bagiye duwá mujahedore dóri nigiyé goi. Ebela Mog bagiye 800 pablik manúic dóri ainné, dóri aní baade hoódde tuáñra 10 zone zodi e duwá mujahed iínore mari félodde óile, tuáñra 10 zonoré mari nofélaiyum, tuáñra 10 zone e duwá mujahedoré mari nofélodde óile, añára tuáñra 10 zonoré mari félaiyum hoiyé de óile, añár tahakik onuzayi tarálla bóli zimmadari óiye de, hítara 10 zone e duwá mujahed iínoré mari nofélon. Ítara 10 zone e duwá mujahed iínoré mari nofélon. Añár tahakik onuzayi aññí yián faiyí diya. Hotá buzá giyé né ze? Karon aññí foóila ziyán zediyán hotá boyan goijjí, éçe bútore iín nái. Hotá buzá giyé né ze? Toi ítalla bóli, añár tahakik onuzayi e 10 zone nizor jan basaibálla bóli hoiyóre duwá mujahedoré ki nofaribó, mari nofaribó. Acá gorír,